Сывлӑх сунатӑп сире, хисеплӗ ентешӗмсем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн паянхи кӑларӑмӑн хыпарӗсем ҫапларах. Пӗлтӗр Шупашкарта 300 000 метрлӑх ытла ҫурт-йӗр хута янӑ. Унашкал ӳсӗм тӗп хула историйӗнче пулман-ха. Чӑваш журналисчӗсемпе полиграфисчӗсем професси уявне Шупашкарта чаплӑн паллӑ турӗҫ. Православи тӗнчи кӑшарние шыва кӗрсе уявларӗ. Чӑвашра ӑна анлӑ ирттерчӗҫ. Промышленность аталанӑвӗн пӗтӗмлетӗвӗсем, строительствӑри лару-тӑру тата ял хуҫалӑхӗнчи кӑтартусем пирки республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ тунтикунхи канашлура калаҫрӗҫ. Самана йывӑр пулсан та лайӑх улшӑнусем пур. Пӗлтӗрхи ӗҫ пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх промышленноҫ производствин индексӗ 104 процентпа танлашнӑ. Производство калӑпӑшне ӳстернисен йышӗнче Чапаев ячӗллӗ пӗрлешӳ, Техмашхолдинг, Элара, ВНИР, Экра, Бреслер, Электроавтомат тата ыттисем те. Строительствӑра та ӳсӗмсем пур. Пӗлтӗр 36 миллиард тенкӗ ҫурӑлӑх ӗҫ пурнӑҫланӑ. Унчченхи ҫулхипе танлаштарсан ӳсӗм 2 миллиард тенкӗ ытла. 2014 ҫулта Шупашкарта 336 пин тӑваткал метрлӑх ҫурт-йӗр хута янӑ. Унашкал ӳсӗм тӗп хула историйӗнче пулман, терӗ строймин ертӳҫи Олег Марков. Ял хуҫалӑхӗнче те аталану пур. 42% ҫурӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев уйрӑм ҫынсен хуҫалӑхӗнче сӗт пахалӑхӗ ӳснине палӑртрӗ. Патшалӑх малашне те ҫаврӑнӑҫуллӑ ял ӗҫченӗсене тивӗҫлӗ пулӑшу парасса шантарчӗ. Канашлура ҫавӑн пекех хӗллехи вӑхӑтра автомобиль ҫулӗсене пӑсса тӑрассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Ҫак канмалли кунсенче пирӗн ӗҫтешсем хӑйсен професси уявне паллӑ турӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх наградӑсем, саламсемпе ӑшӑ сӑмахсем пулчӗҫ. Анчах маларах массӑллӑ информаци хатӗрӗсен ертӳҫисем республика Пуҫлӑхӗпе пӗрле хӑйсен ӗҫӗнчи йывӑрлӑхсем тата вӗсене татса памалли майсем пирки калаҫрӗҫ. Халӑх ыйтӑвӗсене татса парас енӗпе влаҫ органӗсемпе массӑллӑ информаци хатӗрӗсен пӗрлехи ӗҫӗ. Ҫавра сӗтел теми ҫакнашкал пулчӗ. Журналистсем ҫак ҫыхӑнӑва ҫирӗплетме паян мӗн туса ҫитерейменнине тишкерчӗҫ. Калӑпӑр, калем ӑстисем тӳре-шарапа ҫыхӑнма май ытларах пулмаллине каларӗҫ. Сас-хура информаци ҫителӗксӗррипе ҫуралать. Хаҫат страницисенче хӑйсен хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен, тӗслӗхрен, пӗр-пӗр пай администрацин пай пуҫлӑхӗ, пай специалистсем халӑха тӗплӗн ӑнлантарса парсан вӑл тем пекех лайӑх пулать. Мӗншӗн тесен эпир журналистсем пур сферӑра та пӗлмелле-ҫке. Сывлӑх сыхлав, пӗлӳ, ял хуҫалӑхӗ. А специалистсем, унта ларакан специалистсем, вӗсем хӑйсен тӗп ӗҫӗ вӗсен. Ҫавна халӑха тӗплӗн пӗлтерни питӗ лайӑх пулнӑ пулӗччӗ. Журналистсем ҫавӑн пекех хӑйсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене те хускатрӗҫ. Районсенче почта эрнине иккӗ-виҫҫӗ ҫеҫ валеҫнӗрен кашни кун тухакан хаҫатсем вулакан патне ҫитиччен кивелсе каяҫҫӗ. Почта тӑкакӗсем ӳснӗрен вара хаҫат-журнал тата хаклӑрах пулас хӑрушлӑх пур. Вулакансен йышӗ ватӑлса пырать. Ҫамрӑксене илӗртес тӗллевпе те хаҫатҫӑсем тӗрлӗ май шыраҫҫӗ. Эпир 3 ҫул каялла хамӑр хаҫатра шкул корреспонденчӗ конкурс йӗркелерӗмӗр. Ҫак конкурса кашни ҫулах кашни ял поселенийӗнчен шкул ачисем хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал та эпир пичет кунӗ умӗн ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртрӑмӑр. Паян информаци ҫӑлкуҫӗ тем чухлех, анчах вӗсенчен кашнине хӑйне евӗрлӗхӗ пур. Калӑпӑр, радио е интернет кӑларӑм информацие хӑвӑрт ҫитерме май парать. Телевидени хыпарӗ, сӑмах тата ӳкерчӗк ҫыхӑнӑвне кура витӗмлӗрех. Хаҫатра вара тишкерӳллӗ хыпарсем. Ҫавӑнпа та пӗр информаци ҫӑлкуҫӗ теприне пӗтересрен шикленмелле мар, пӗр-пӗринпе ҫыхӑнса аталанма тӑрӑшмалла. Ҫавра сӗтел пӗтӗмлетӗвӗ ҫакнашкал пулчӗ. Михаил Игнатьев хӑйсен ӗҫне юратакан, хисеплекен журналистсем халӑх патне тӗрӗс информаци ҫитерме тӑрӑшнине палӑртрӗ. Кун пеккисене ҫеҫ чӑн-чӑн профессионал теме пулать. Ку шухӑша тӑснӑ май тӗлпулӑва хутшӑнакансем республикӑра тава тивӗҫлӗ журналист ят ҫирӗплетме ыйтрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров. Чӑваш драма театрне пичетре, полиграфире, телекуравра, радиора, электрон ҫӑлкуҫӗсенче вӑй хуракансем нумаййӑн килнӗ. Вӗсен йышӗнче республика тулашӗнчи йӑхташӑмӑрсем те пур. Хальхи йышши хӑватлӑ технологисен куравӗпе паллашрӗҫ. Акӑ калӑпӑр, Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе Билайн малашне Комсомольски, Патӑрьел, Елчӗк, Шӑмӑршӑ, Тӑвай тӑрӑхӗсене оптика пайрӑмӗн ҫыхӑнӑвне ҫитерме палӑртнӑ. Ҫавӑн пекех халӑх хушшинче кам мӗнле кӑларӑм курма кӑмӑлланине пӗлес шутпа социаллӑ ыйтӑм ирттересшӗн. Никама та кунта кичем пулмарӗ. Малашнехи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Кӑҫалхи ҫул Раҫҫейпелен литература ҫулне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Республикинче, паллах, республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев алӑ пуснӑ указпа килӗшӳллӗн вӑл Константин Васильевич Иванов ҫулӗ. Пирӗншӗн вӑл ҫак указ питӗ хаклӑ, пӗлтерӗшлӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн Константин Васильевич пирӗн енчи чӑваш. Кӑҫалхи ҫул 125 ҫул тултарать. Эпир хаҫат ӗҫченӗсем ҫак юбилейлӑ литература ҫулне, Иванов ҫулне кирлӗ шайра ирттерес тесе хамӑр енчен тӗрлӗ пуҫарусем тӑватпӑр. Вӗсенчен пӗри, сӑмахран, вырӑнти ҫыравҫӑсем хӑйсен ҫырнӑ алӑҫӗсене пӗрле пухса уйрӑм сборник кӑларасси пирки. Пирӗн хаҫат тӑваттӑмӗш хут прессӑн ылтӑн фондне кӗчӗ. Пирӗн коллектив ҫамрӑк темелле. Коллективра пӗтӗмпе 16 ҫын тӑрӑшать. Кӑҫал вара эпир хамӑр район хаҫачӗ тухма тытӑннӑранпа 80 ҫул ҫитнине уявлатпӑр. Эпӗ Красноармейски районӗнчи журналистсен ячӗпе районти, республикӑри мӗнпур журналистсене вырӑс тата чӑваш пичет кунӗ ячӗпе пур кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатӑп. Ҫыравҫӑ ӗҫӗнче пысӑк та ҫӗнӗ ӳсӗмсем сунатӑп. Ҫулсерен чи ӑста та пултаруллӑ журналистсене Ҫемен Элкер, Николай Никольский, Леонид Ильин премисене параҫҫӗ. Кӑҫал унта 15 журналист ӗҫне пӑхса тухнӑ. Ҫав шутран пӗри Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Канаш хаҫатран. Ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма ҫӑмӑлах пулман. Акӑ пирӗн ӗҫтешӗмӗр Чӑваш наци радиора вӑй хуракан Роза Деменцова комисси умӗнче кӑштах ҫухалса кайнине те пытармасть. Унта комисси ларать. Сакӑр-тӑхӑр мӑшӑр куҫ сан ҫине пӑхса ларать. Хамӑрӑн ӗҫ ҫинчен каласа памалла. Эпӗ ӗнтӗ радиора ӗҫлекен ҫын ман хӑрамалла мар пек. Анчах та питӗ хумханса кайрӑм, ҫухалса кайрӑм. Каласа кӑтартма пуҫларӑм. Эмоцисем малта вирхӗнсе пыраҫҫӗ. Сӑмахӗсем каярах ӗлкӗрсе пыраймаҫҫӗ эмоци хыҫҫӑн. Анчах та ӗнтӗ чӑнах та питӗ пысӑк савӑнӑҫ ку маншӑн. Ҫемен Элкер ячӗллӗ премин те вӑл питӗ пысӑк сум, питӗ пысӑк хисеп. Ман ӗҫе ҫав пек пысӑка хурса хакланӑшӑн пурне те тав тӑвас килет манӑн. Чунра савӑнӑҫ хуҫаланать ӗнтӗ. Тата тӑрӑшарах, тата ҫине тӑрарах ӗҫлес килет. Куҫ хӑрать те алӑ тӑвать тенешкел, Чӑваш кӗнеке издательствин ӗҫченӗсем пысӑк ӗҫе пуҫӑннӑ. Вӗҫне-хӗрне тухма тӑватӑ ҫул кирлӗ пулнӑ. Анчах кунпа ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ вӗсем. Никольский ячӗллӗ журналистсен премине чӑваш журналистикипе пичетӗн энциклопедине пухса хатӗрлекенсем тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Вӗсем Владимир Иванович Зырянов, Валерий Петрович Комиссаров. Валерий Петрович вӑл автор та, ертсе пыраканӗ те пулчӗ пирӗн. Тата эпӗ питӗ савӑнтӑм пирӗн ӗҫсене ҫапла хисепленӗшӗн. Тӑватӑ ҫул ытла эпир энциклопедипе ӗҫлерӗмӗр. Малтан каланӑ пулсан, мӗн чухлӗ ӗҫлемеллине пӗлнӗ пулсан малтанах, пӗлсе тӑнӑ пулсассӑн, хӑраттӑм та пуль килӗшме. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш патшалӑх наградипе чысларӗ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтешӗмӗр Елена Гальперина та пур. Вӑл хальтен Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ. На свете все дороги соединяют нас. Нам дороги дороги, что предстоит пройти. Ведь главное в итоге ждет где-то впереди. Ҫамрӑксене ытларах шанмалла тата вӗсене ӗненмелле тесе шухӑшлатӑп. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне янӑ пӗрремӗш ҫырӑвӗнче ҫакӑн пек каланӑччӗ. Шанчӑклӑ тата яваплӑ ӑру ҫитӗнтерес тесен вара вӗсен аталанӑвне сахал мар тӳпе хывмалла. Ачасен пӗлӗвне тата аталанӑвне хывнӑ укҫа-тенкӗ нихӑҫан та хӑйӗн хакне ҫухатмӗ. Шӑпах вӗсен сывлӑхӗпе пӗлӳ шайӗ ҫӗршыв, халӑх малашлӑхне палӑртать те. 2011 ҫулта республикӑри шкул ачисен 40 проценчӗ куллен сывлӑхне ҫирӗплетнӗ. Ҫак хисепе 50 процента ҫитермелле. Вӗрентекенсемпе тренерсем умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ пулнӑ. 2014 ҫул вӗҫӗнче вӗсен хисепӗ 47 процентпа танлашнӑ. Паллах, ҫакна валли спорт оборудованийӗ те, бассейнсемпе стадионсем те кирлӗ. Паян шкул ачисен 80 проценчӗ физкультура урокӗсене районти спортпа сывлӑх керменӗсенче ирттерет. Унсӑр пуҫне ял шкулӗсенчи чылай спортзала юсанӑ. Ку енӗпе Чӑваш Ен Тутар Республикипе тата Смоленск облаҫӗпе пӗрле ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен регионсен йышне кӗнӗ. Секцисем пур-и сирӗн шкулта? Пур-ха, волейбол, вольная борьба. Ҫӳретӗр-и секцисене? Ҫӳретпӗр. Хӑш-пӗрисем пирӗн волейбола ҫӳреҫ, теприсем вольная борьбана иккӗре пуҫлатпӑр та кайран каҫхине тата килетпӗр хӑш-пӗр чух. Республикӑн тӗп пуянлӑхӗ унта пурӑнакан ҫынсем. Аслӑ пӗлӳллӗ, пысӑк квалификациллӗ специалистсем вара нимпе танлаштарма ҫук пысӑк мул. Шӑпах вӗсене ҫитӗнтерес тӗллевпе юлашки ҫулсенче шкулсенче робототехникӑна, математикӑна вӗрентессине мала хураҫҫӗ. Шупашкарти иккӗмӗш лицей акӑ Роснано инноваци лапамӗ, пиллӗкмӗш гимнази, Сколково шкулӗ. Виҫҫӗмӗш ҫул математикӑпа физика предмечӗсемпе патшалӑх экзаменӗнче 70 балран ытларах пухнӑ, хамӑр тӑрӑхри аслӑ шкулсене вӗренме кӗнӗ ачасене стипенди параҫҫӗ. Вӗсем кунтах ӗҫ тупасси пирки те иккӗленӳ ҫук. Ачасен аталанӑвӗ чи малтанах ача садӗнче пуҫланать, темиҫе ҫул каялла ҫеҫ-ха. Шкул умӗнхи пӗлӳпе тивӗҫтересси татса пама ҫук йывӑрлӑх пек туйӑнатчӗ. 20 ҫула яхӑнхи тӑхтав хыҫҫӑн республикӑра ача сачӗсем тума пуҫларӗҫ. Питӗ лайӑх садикре кунта ӑшӑ, теплый пол. Питӗ лайӑх мана килӗшрӗ, ачасене те килӗшнӗ. Пӗр раз макӑрмарӗҫ, хӑрамарӗҫ, мала хӑраш пулчӗ шутларӑм, вӗсем питӗ лайӑх унта. Пӗлтӗр ҫеҫ 14 ҫӗнӗ кермен хута кайрӗ. Виҫӗ ҫултан аслӑрах пур ачана та вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗршыври 28 субъект патшалӑх уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе усӑ курайман. Паян республикӑри талантлӑ тата пултаруллӑ ҫамрӑксем правительство ҫуртӗнче ҫавра сӗтел хушшине ларсах умри тӗллевсене сӳтсе яврӗҫ. Калаҫӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Республикӑра талантлӑ ҫамрӑксем валли пултарулӑхри ӑнтӑлушӑн стипендисем, ҫамрӑксен патшалӑх премисене ҫирӗплетнӗ, патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене тытнӑ чухне физикӑпа тата математикӑпа лайӑх кӑтартусем кӑтартнӑ, каярах инженер профессине суйласа илнӗ ҫамрӑксем валли те хушма стипендисем палӑртнӑ. Михаил Игнатьев мал ӗмӗтлӗ маттур яш-кӗрӗме ӳсӗмсем сунса чи пултаруллисене стипендисене тивӗҫ пулнине ҫирӗплетекен сертификатсем пачӗ. Иртнӗ эрне вӗҫӗнче Шупашкарта ӗҫлӗ визитпа Технониколь корпораци президенчӗ Сергей Колесников пулчӗ. Раҫҫейри пысӑк холдинг малашне те Чӑваш Республикипе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесшӗн. Малалла тӗплӗнрех. Пӗлтӗр кӗркунне Чӑваш Енре Технониколь компанин икӗ вӗренӳ центрӗ уҫӑлчӗ. Вӑл Раҫҫейри чи пысӑк холдингсенчен пӗри шутланать. Технониколь компанин вӗренӳ центрӗ ҫӗнӗ строительство материалӗсемпе тата технологисемпе усӑ курса специалистсемпе студентсене пысӑк опыт пухма май парать. Кунашкал центрсем Раҫҫейре 12, вӗсенчен иккӗшӗ пирӗн республикӑра вырнаҫнӑ. Регионпа малашне те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлес ыйтӑва сӳтсе явма корпораци президенчӗ Сергей Колесников килсе ҫитнӗ. Сӑмах компани Чӑваш Енре строительство материалӗсем туса кӑларакан производство хута ярас пирки пычӗ. Ӑна валли республикӑра пӗтӗм майсем пур. Инвесторсене явӑҫтарни вара регионшӑн усӑллӑ пулмалла. Пирӗн студентсем паянхи куна пӗтӗм тӗнчере мӗнле ҫӗнӗ технологи пур, ҫав технологисене усӑ курса вӗренеҫҫӗ. Вӗсен аллисем ҫак практикӑпа ҫыпӑҫуллӑ вӗреннӗҫемӗн ӗҫе кайса ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Строительство организацийӗсем паянхи куна урӑх компанисем, предпринимательсем, фирмӑсем ҫак студентсене паянхи куна ӗҫе илме хатӗр. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем паянхи куна питӗ хӑтлӑ учебный классенче вӗренеҫҫӗ. Ҫавна май мӗнле ҫӗнӗ материал паянхи куна производствӑран тухать рынока, ҫав материалпа пирӗн студентсем диплом илнӗ вӗсем, виҫҫӗмӗш-тӑваттӑмӗш курсра ӗҫлеҫҫӗ, вӗсем ӗҫлеме хатӗр. Шӑп ҫак кун 1919 ҫулхи кӑрлачӑн 19-мӗшӗнче Пӑрачкав районӗнчи Бахмутово ялӗнче Иван Яшин ҫуралнӑ. Ӑна рота политрукне вӑрҫӑ хирӗнче Днепр урлӑ каҫнӑ чухне хӑюлӑхпа паттӑрлӑх кӑтартнӑшӑн Совет Союзӗн Геройӗн ятне панӑ. Ҫак эрнери ытти паллӑ пулӑмсем пирки кун-ҫул утти ярӑмра. 1984 ҫулхи кӑрлачӑн 20-мӗшӗнче Красноармейски салинче Заволжская газокомпресси станцийӗ хута кайнӑ. Вӑл трансконтинентальлӗ Уренгой-Помары-Ужгород магистраль ҫинче вырнаҫнӑ. 1944 ҫулхи кӑрлачӑн 21-мӗшӗнче СССР Аслӑ Совечӗн Президиумӗн указӗпе Наркомэлектропромӑн Шупашкарти 645-мӗш заводне Ӗҫлӗх Хӗрлӗ Ялав орденӗпе наградӑланӑ. Халӗ вӑл электроаппаратура завочӗ. Хыпар хаҫат кӑҫал 109 ҫул тултарать. Ӑна ҫутта кӑлараканӗ Николай Никольский ӑсчах-энциклопедист. Унтанпа пӗр ӗмӗр ытла иртрӗ пулин те чӑвашсен пӗрремӗш хаҫатне халалласа пичет ӗҫченӗсен кунне 15 ҫул каялла ҫеҫ ҫирӗплетнӗ. Республикӑри театр ӗҫченӗсен союзӗ 73 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Вӑл пӗтӗм Раҫҫейри театрсен пӗрлешӗвӗн уйрӑмӗ шутланать. Общество организацийӗ театр ӗҫченӗсене хумхантаракан ыйтусене татса пама тӑрӑшать. Пӗрлешӗве Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Геннадий Медведев ертсе пырать. Пирӗн Раҫҫей хӑйне хӑй апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерме тӗллев лартни хресчене ура ҫине тӑма май парӗ. Чӑваш Енте акӑ ҫемье фермисене, фермер хуҫалӑхӗсене аталантармашкӑн сахал мар тӑрӑшаҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнче кӑна ҫакӑн пек хуҫалӑхсем 10 ытла йӗркеленнӗ. Вӗсенче мӑйракаллӑ шултра выльӑх, сурӑх тата сысна ӗрчетеҫҫӗ. Мучикасси ял тӑрӑхӗнчи Андрей Мурайкин фермерпа эпир те ҫывӑхрах паллашрӑмӑр. Андрей Мурайкин ачаранпах ӗҫре. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл агроном пулса ӗҫленӗ, хуҫалӑх ертӳҫинче тимленӗ, предприниматель ӗҫне те кӳленсе пӑхнӑ. Пурӑна-киле пахча ҫимӗҫ лаптӑкӗсене пысӑклатса фермер хуҫалӑхӗ йӗркеленӗ. Ӗҫлеме пуҫлакан фермер программӑпа грант ҫӗнсе илсен Андрей пысӑк ӗҫе пуҫӑннӑ. Ун чухне паянхи вите вырӑнӗнче ҫурт кӑшкарӗпе тӑрри кӑна пулнине ӗненме те йывӑр. Грант 1 100 000 пачӗҫ. Ҫак 1 100 000 ҫумне хамӑрӑн укҫасене хушса ҫак ӗнесене илсе килтӗмӗр. Ӗнесем мар ӗнтӗ, нетелсем. 11 штук илтӗмӗр. Пӗтӗмпе пулч 1 305 000-лӗх. Вот илсе килсессӗнех карта турӑмӑр ӗнесем пӑхма. Картине тӑршшӗнпах икӗ тытса кайса. Кайран унта пӗве пӗвелерӗмӗр шӑварма тесе. И стенохранилище турӑмӑр хыҫҫӑнах ҫакна. Стенохранилище туса лартнӑ хыҫҫӑн косилка пурччӗ ман, пресс илтӗм ҫӗнӗрен. Ҫӗнӗ преспа вара утӑ турӑмӑр. Утӑ где-то пӗр 100 тонна май, наверное, пулнӑччӗ уттине. Фермер ӗҫӗ ҫӑмӑл мар. Ӗҫе тытасси хуҫалӑхра ытларах Андрей ҫине тиенет. Ял хуҫалӑх академине пӗтернӗскер ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курнин пӗлтерӗшне лайӑх пӗлет вӑл. Ӗне сӗчӗ чӗлхи ҫинче тенӗ ватӑсем. Чи малтан выльӑх апатне ҫителӗклӗ янтӑламалла. Мурайкинсем 20 гектар ҫӗр ҫинче утӑ, ҫӗрулми ӳстереҫҫӗ. Кӑштах сутмалӑх та юлать-мӗн. Сӗтне халь тӑватпӑр. 130 литр. Ну, тепӗр 15-20 литрне пӑрусам валли хӑваратпӑр. Ага, а халь сӗт ялта миҫе тенкӗпе пуҫтараҫҫӗ? Ну, сӗт халь каять 20 тенкӗпе. Яштака та типтерлӗ арҫын хаваспах хуҫалӑхне кӑтартса ҫӳрерӗ. Ҫак ҫутӑ та таса пӑру вити хальлӗхе пысӑках мар-ха. Ҫакӑнпа кӑна лӑпланаймасть Андрей. Вӑл малашне ӗне выльӑх йышне ӳстересшӗн, пысӑк витесем тӑвасшӑн. Сӗт сумалли аппарат хальлӗхе шутра пӗрре ҫеҫ-ха. Укҫа кӑштах пуҫтарсан ӑна тата та илесшӗн. Ял хуҫалӑхне чунпа парӑннӑ ҫын шухӑшланине пурнӑҫа кӗртетех пулӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Халӗ хула хыпарӗсем. 2007 ҫулта Раҫҫейре обществӑн вырӑнти хӑйтытӑмлӑхӗсене йӗркелемешкӗн пуҫланӑ. Шупашкарта вӗсен йышӗ утмӑла яхӑн, Мускав районӗнче кӑна 26. Вӗсен элчисемпе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев, Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов, Мускав район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Андрей Петров ҫавра сӗтел хушшине ҫивӗч ыйтусем сӳтсе яврӗҫ. Ҫичӗ ҫул хушшинче ку е вӑл организаци ӗҫне хаклама пулать. Халӑха хумхантаракан ыйтусене татса парас енӗпе ӗҫлеҫҫӗ вырӑнти общество хӑйтытӑмлӑхӗсем. Вӗсем хулара, республикӑра иртекен мероприятисене хастар хутшӑннипе Чӑваш Ен кунсерен ҫитӗнӳсем тӑвать. 2014 ҫулта спорт уявне Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форума ҫӳллӗ шайра ирттернӗ. Тӑлӑх ачасене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтернӗ тата ытти те. Ун пирки Леонид Черкесов тӗплӗ каларӗ. Кашни тус хӑйӗн социальный проектпа пурнӑҫа кӗртсе пыратпӑр. Ну, мӗнле каламалла ӗнтӗ вӑл халӑхпа хула влаҫӗсене ҫыхӑнтарса тӑракан орган тӗрӗссипе каласан, ҫавӑнпа вӑл орган шутласа тухнине. Мӗнле калас, халӑхӑн мӗнле кашни кун сиксе тӑракан ыйтӑвӗсем нумай. Вӗсем ҫыхӑну тытаҫ пирӗн урлӑ. Ҫурт таврашне илемлетессинчен, урамра тренажерсем лартассинчен пуҫласа спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттересси таран калаҫрӗҫ тӗлпулура. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенчен кулленех ыйтаҫҫӗ ҫак пуҫарусене пурнӑҫлама. Администраци вара кашни пӗрлешӗве ӗҫ тӑрӑх хаклать. Хытӑ ыйтмалла ӗнтӗ вӑл мӗнле каламалла? Яланах хытӑ ыйтсан ҫынсем тӗрӗсрех ӗҫлеҫ, тӗрӗсрех тӑваҫ. Вӑл ыйтӑвӗсем унта нумай, кун пек каласа пӗтерме те ҫук ӗнтӗ вӗсене, потому что калам, хула пысӑк, ҫыннисем нумай, ыйтӑвӗсем ялан нумай тухсах тӑраҫ. Вот пӗрремӗш пуҫа кӗрекенни те хальхи самый вот, например, ҫавӑн пекех ӗнтӗ вӑл питӗ вӗри ыйту, вӗри шывпа тивӗҫтерсе тӑрасси, капиталлӑ ремонт тӑвас пирки, пӳртсене тӑвас пирки, унтан ӑшӑ парас пирки, ӑшӑ парас пирки кӑҫал пӗлтӗр август уйӑхӗнче пуҫласа урӑхла меслетпе пуҫланӑ ҫав япаласене. Ҫавӑнпа унта питӗ нумай ыйтусем. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗн ертӳҫи Юрий Васильев пыл пичкине тикӗт те хушрӗ. Кашни хваттер хуҫи сирӗн ҫинчен пӗлет-и, сире паллать-и терӗ. Шел пулин те, сирӗн хастарлӑх ҫинчен хӑшӗ-пӗри илтмен те, курман та пуль. Ҫавӑнпа халӑхпа ҫыхӑнӑва ан татӑр сӗнчӗ вӑл. Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Республика. Православи тӗнчишӗн кӑшарни вӑл Раштав е Мӑнкун уявӗсем пекех пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫак кун Христос Иорданра шыва кӗнӗ. Ҫавӑнпа та ҫак пулӑма хисеплесе кӑрлач уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче кӑшарнире ятарласа хӗреслесех каснӑ вакка ҫынсем чӑмаҫҫӗ. Ой, турах, сивӗ тата. Кӑшарни каҫ юханшывсемпе кӳлӗсенче шыв тасалать. Мӗншӗн тесен ҫав кун Иисус шыва кӗнӗ. Ҫавӑнпа та православи тӗнне ӗненекенсем ҫанталӑк сиввине пӑхмасӑрах Турӑ хӑвачӗ кӗнӗ шывра ҫӑвӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Республикӑра кӑшарни тӗлне 62 вак хатӗрленӗ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Православи уявне тулли кӑмӑлпа кӗтсе илес тесе Ҫурҫӗрте Таса Троица монастырӗ тӗлӗнчи вакӑсенчи шыва вунӑ пине яхӑн ҫын кӗрсе тасалнӑ. Питӗ лайӑх настроени вӑл. Сӑмах та ҫук, кашни ҫул шыва кӗретпӗр. Шупашкарӗнче ҫак каҫ вунӑ килӗпе пӗвере вак касса шыва кӗчӗҫ. Вӗсене ытларах сӑваплӑ ҫӑлкуҫсен таврашӗнче йӗркеленӗ. Мемеш ялӗ ҫывӑхӗнчи пӗвере вак касса шыва кӗме пуҫлани 5 ҫул ҫитнӗ. Йӑлтах кунта пурӑнакансем хӑйсем йӗркелесе пыраҫҫӗ. Пуҫланӑ тӑххӑрмӗш ҫултанпа купе лартса шыва кӗртме. Уна пулӑшаҫ пирӗн ҫамрӑк ачасем. Ваттисем те пулӑшаҫ. Халӑхӗ сахал пулсассӑн та килекенсем, кӗрекенсем нумай. Ҫавӑнпа кашни ҫул уже 5 ҫул подряд кӗретӗпӗр. Уна валли хатӗрлеме эпир кашни кун иртенпе пуҫласа веҫех хатӗрлесе палатка лартатпӑр, чай хатӗрлетпӗр. Тухса шыва кӗрсе тухсассӑн вӗри чай ӗҫме шӑнса каясран. Сӑвапланӑ вырӑнсенче ҫавӑн пекех Турӑ хӑвачӗпе тасатнӑ ҫӑлкуҫ шывне тултаракансем те нумайӑн пулчӗҫ. Республикӑри вакцина таврашӗнчи йӗркелӗхе полици ӗҫченӗсем сыхланӑ. Унсӑр пуҫне тухтӑрсем те сыхӑ тӑнӑ. Мӗнех, пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Игорь Поручик сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Чӑваш наци телевидени эфирӗнче тепре тӗл пуличчен.